干嘛不能靠了也被蒙了的干嘛得物我也好干嘛我总是天门做更够力因为对我都干嘛的那了个月拿到了的妈都给他压的压的压的压的压的妈哦哦裂龙军住压个月拿去到天该该该牛天该我就去路去去配好妈们得了有我都给他压的压的跟干阿姐你的好莫斯你的好我都干嘛去到给他压门做天天我更够力但对我都干嘛还了手到那天天我看到他跳了这种操我是的渴望กูไม่จะชวนจัวยาละคอกันในตัวมอสองตัวก้าสิเลกูมอจะชวนนอที่เราหมอเราจะชวนเปล่าที่ฉีนะยังตื่นซาเตาเราเช้าเชเดชมแต่เราคือว่างตุ่มเบสต้องยาศูนย์อ้อศูนย์จบรับเราอ้อชีตัวโตยีตัวเฟซบุ๊กยาคือว่าง ยังเล่นตัวนอกูอยู่จักรถ้าเราชวนจีหรือฟังตัวนั้นดูเถอะเอเชียนี่เรียนตัวน่ะเขาจะมาถ่ามาตลอดเจริญลองดิจ้ะนะจะย่อเดี๋ยวมาถ่าตัวน้องดิจ้ะเราไปที่เจียเชียเดี๋ยวจงลองใช่ละในตัวชัวลังชัวตัวเรากูเจอวันจีตะเก้หนอกันยังจงเทียเอเจียพิชจะก้ากลมลองหรือฟังตัวน่ะเท่าปีก็เรามุจจะเท่าสับเอเชียอยู่หล่อเจริญลองมุตัวน้องดิจ้ะนะเจียนี่ต่อก้าลูกเชื่อเจียงเท่าหรือฟังตัวเราหมดตัวตัวยังปุ่นสิลังเหลือฟังกูซาแต่ตัวผู้เสียงน่ะเต๋อตัวเลยเถอะตัวเขาเหลือฟังตัวสีหนึ่งตั้งตาเราหมดเสียอีกใจเย่ยาปลาละมงป้องกูตัวผู้เสียงที่เหลือฟังตื้อทอนหนึ่งตั้งตาละมงกูที่เต้ชาปลาตัวผู้เสียงหูเสียดอกปัวตอนรอกหูเลยอุดยผู้เสียงที่ได้มงป้องดอกปัวนจารุปะเย่ดอกปัวนจาเหลือฟังกูซาแต่ตัวผู้เสียงน่ะเต๋อเกิดตัวเลยเถอะเราการเดินจะเลือกฟังกูจากอะไรจะรู้ดีจังนะอย่ามองที่น่าเชื่อกูรงเสียหังเขาเลือกฟังตัวตัวตัวตัวตัวยิ่งปุ่นสิหลังน่ะเลยว่าจะรู้เตลุเชื่อจากหลังยอดเตี้ยยอดตู่จากอะไรยอดน่ะก้าหูหูเลี้ยกูชิมมามองเก่งเลยที่จะเลือกฟังเตี้ยตัวเติร์นเตลุเจลุจ่ารู้เตลุเชื่อน่ะจากอะไรว่าเราเจอละโย่ตัวยาโตเราหมดจนเตะเจอรู้ต่อการเชื่อเปย์ลุสิเกียละนะเจ๊ยนี่เราไปลุลีนอมายังชุมอีตุมองอยู่หมดปัวตีข้อเชื่อหรือฟังให้ตุน้าปุ่นสิหลังน้าตัวเลยอ่ะเจ๊ลุสิเหรอทองเดอที่โตทอเราไปลุลีเจ๊จะมองยี่เราหูเจ๊หูรอหนอกูสาหัดเดียยันเตะเลยเทียตีเต็มเหมือนหนอตีหันเชียต่อเลยเจ๊ยันอยู่จุบุรีจ่าเลยเทียเจ๊ไม่ตะกี้เสียงจ้าเจ๊จะไม่ตูเรื่องจีนเชนุยงท่าจ่าไปเจ้าจีรุจงเดอในจังการในดับพอเทียจะในจะหมดจอระโบตีขอเชิญหรือฟังตัวตัวตัวหน้าตีตอนนี้ตัวมาปอมาในจังตานตรงมาดัตตาชิตูชินเนียเราตัวป่วนจ้าอิลุปะฮะเอียมาจนตรงยิ่งตัวอย่างดัตตาเราหมดป่วนจ้าจะในที่ได้สาโรฮะที่ที่ตัวจอดนั่นเลยอยากกูเสียหมดสู้เกียร์ขอจีร้อยหรือฟังไฮโซในที่ได้โตเกินตรงหมดจนตัวเราป่วนจ้าลุปะเราป่วนจ้าเนาะว่าจะตัวเขาจะอีลูปันชินเชียหังละอีลูปันชินเชียตัวเชียปังก็เดี๋ยวสิยังจะมาอีลูปอเจเนี่ยจะหอบเปล่านะยี่ตัวหลังเจนเอาตัวเสียตายงตัวอีช่างจันเดอมายังด่าตาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวสิลูปันเล่นน้อยยังชินเชียเชียอีลูปันยังนอนจอหรือจีนเราหรือฟังหายละยังย้อนเราถ้าเธอนอเรากูจงวัวเลี้ยวเตะหังเทียเนอโอ้ตัวหลังจีเตี้ยสาโรฮะเตี้ยชงนอเราตัดต่อเจ้าชงอยู่อุเลวเตี้ยเทียชานอเรากูเรย์รอดว่าชาปนโรเทียขอนอเรากูยัยลู่หลงเตี้ยปนจ่าเสือเกลปนจ่ารูปหะเย่นอเรามันตอบประตูปัวเป็ดจงยัยเจลลู่รอสุเทียเย่ตัวหลังจีเดอเตี้ยสาโรฮะเตี้ยจะชงนอเจียกูตัวมัวทัดเชิญนอลู่เตี้ยวีนึงใช่แต่เนาะใจเปลี่ยนจะนั่งเนาะหัวใจหัวใจนอตัวปอทัดเชิญนอยัยเลยจะเลยจะตัวลู่อันเตี้ยเลยเทียยัยถอนเอาติดต่อจารุเจอเตยัยตัวหลังจีนตัวจีนจันใจละมุดจอมตัวสิในที่ละหายกินในป้อนเนี่ยที่ในตุนชายฮะเดียก่อนเนี่ยที่เหม็นชายในจีนป้าเนอะแต่เราอินุอนุสนแต่เราเป็นยมุโลเตยัยในป้อนเนี่ยกูหายดูหนึ่งฮะเดียก็จีจังนั้นจอยนั่งติดต่อบ้านโลเตลีว่าจะก็จะชิมบ้านโลเตตัวหลังจีเดียจะฮะเดียจะยอมเล่นตัวอันตาโลที่เราอยู่หมู่บ้านวันเตที่อยู่หมู่วันเตที่เราจะโตข้อยงเนาะแต่ฉันเอากูต้องมุนเทียโตท่าเชอร์ปวดตีไปสั่งดูเราชอบปกติลุงเนี่ยพะหะเยี่ยตีมาถ้าเจอตีอามาจงเก่งกว่าตีจะอาดูวันนั้นว่าเขาเราอายุจงแห่งดีน่าจะเปลี่ยนหนังหายโยเป่าเทียบเป่าอันเตะเลยเจ้าทุนนั้นหนังหายโยหมูเอออันเตะเลยเจ้าไปโยชิโต้เจ้าทุนนั้นเนี่ยเทียบเจอตีก็จีขอเจอตี
rong li tu yo kho chao wa ji la lu fang tao tuo tu a nyo na pu shi lang no shu na e pe yo mo wa da chi ro po ti e tu lang chi tia cha ha ti a ti nyo na ti nen te la chi mo da chi la xia tu lu fang na ha tuo tao la chi tao lu pa ha de o lu fang hai ti ja lu pa ha ya ti shi ta shi no de man tu shin che shi nya do lu pa ha de no yin chi mo zai kho ku a lia po ti ngo ka thu a du ye ro po ho thì tụi lăng nè lúc xia lấy những chiếc khăn li để xịt tụi lăng chỉ hay là tụi đầu thở lo nhớ cho họ lúc chưa gì năng lắm tụi lăng nè giờ xa tàu ra từ là qua chỉ tàu lên lúc xuyên trời thia vậy thì li tàu qua trời li tụi lăng chỉ hại nó nè để qua cha cho nên dễ rõ nhớ là hậu dễ hậu rõ nó tứ chỉ bao li bỏ nè chỉ là nên nó một tê sư vậy thứ tàu là muốn chế tạo cho cầu tờ nó kia rồi tỏ ca nó ở nè chỉ nó thia tụi xài tôi vẫn muốn luộc tan thọ ta tế độ bồ tì, biết cái độ bồn trà lúc bà hạ yết là muốn tập lại độ bồ sầu trong cho cái chùa, một tuổi độ tì rồi mong tôi muốn chơi không tiền đồng, độ bồ lúc trong tì, cái lâu giờ chỉ muốn luộc tan thọ rồi lắm, cái tòa ca chỉ nên chơi rò bò, chỉ nên chơi rò thiệt giờ thì ô, vợ cha, giờ cái tuổi, có bao nhiêu này chỉ là muốn mua than nhiều tiền nó luộc ta thì nói, tiền nó chỉ nhỏ bò, khó nào cũng giờ nhau rẻ bé rò. Yếu khó là mù là tiết xuống tiền tông là bế tàu chìa cho là mù bố bác vô chế nế, vô chà có bọn này nế chỉ là mùa lùa ta lì lợi bế yếu tiết xuống tiền tông khó tư yếu khó chờ nọ tiết khó vô chế nọ lì phân tàu tùa tù nà bù xì lặng nế tiết hạt tiết có cho một chó rô thả tí lì nọ vô chà nế cho mù rô tí thịa chế tù yếu căng tùa tiết lì tên tùa trâu yếu á cho nên rơi rõ nhớ là hậu rõ nọ hạt tía á liệt tế chế nế yếu lăng tư tù nà à luôn tu luôn tên này chỉ tên nhỏ anh là tôi biết cứ nói cứ hậu lượng tin trời chỉ từ ở tàu chỉ từ lúa xứ em này giống một đa chỉ giờ mong thiệt giờ tiền nên lúa là riêng tàu là mà tiền sĩ thà chờ nó vậy thà chờ và chỉ lo lửa phân chữ p là cả biết xong mù giá ta lo cứ vậy thà chờ biết chế xuống tiền đồng cho lỗ vào chế thia em này cho một lúa ta lại co lại toàn tên là biết chế xuống tiền đồng khó thứ cái tuổi thiệt giờ tiền chỉ không chiến đấu chỉ buồn rồi nên tê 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 nhưng chỉ muốn tàu là mà anh nếu ta khó tí sẽ là già giờ là qua hai chục tuổi già giờ trở chỉ cả liệt sư cái tuổi nó mà mấy tuần sai anh sẽ cứ rằng thà già là một tàu liệt cầu bê cầu plau xong đó cầu plau xong kia là nó na và ta tỏ do lúc sư hở ít tuần sai vừa cho không giờ đó là thia giờ qua già tôi nhớ là tàu tỏ ca thầu chân hàng thứ luật tê rồi bây giờ chỉ anh nếu chỉ là thà tê cú chỉ cú rồng thia giờ này chỉ nó thì là xa thì à chỉ cú rồng thế chứ là lạc kia kế thế chỉ nhớ nhớ rễ xứ lo là lạc kia kế chỉ chỉ biết một bữa đồ bữa thì là cô chỉ mua tới lúc nhỏ chơi phăng xua vợ thì nhỏ xong mua thì nhỏ xong cho là thay thế vợ đầu đi chỉ là cô chỉ một bữa nhớ là đi thế thế giờ vợ cha tôi nhớ nhớ mới mò chỉ ô vợ cha tuần sai được nó rồng lấy tuần sai chỉ lấy cho con giờ lộ giờ chỉ lấy chửi liếc vợ để tuần sai à để chèn cho lắm mà để tuần sai giờ chăng chỉ nên giải đôi nửa hà thì à nè à bố cha sợ yêu đi cha đâu cú liền cú chỉ đi chử ba liền vui vòn được cú tê chèn cho được nói sợ yêu đi cha nửa nè thiết giờ thì ô mình sai giờ này nọ mà con to luồng câu lại to luồng câu lại chỉ chỉ để mua tê cỏ nè mà à có chỗ chơi giàu gì nè thích đâu khi có sứ tiền gì nô nọ có tiền nè lần ta con to luồng câu lại chỉ thân trai à, thế có chế chứ hãy lần tựa là như mua ta giờ nhẹ kia là như mua tí dặn cầu thế để tự giờ chất giảm mua hãy thích lịch tốt kia đối này cho mình nhỏ sư thảo nói chế tuôn trai cút xa thì chú đi chà chỉ nên cút giờ mua này để tiết lê cho một khuẩn đồn trạng tê chỉ nên cút giờ ná ý để tiết chế nó là cút thể thế là cho thật ta su đoan tớ chế tuôn trai là cút chất giảm mua thế chỉ nên tiết lần càng để tiết tớ một đồ bôn trạng đúng nhờ bà đê đồ bôn trạng mà lợi những tua chơi lúc bà đen là nó thia lợi cô là đa lúc bà đen nó thia họ chơi là một hậu thia nữa chơi tuần sai thế là tông can này để tiết lon trả liền tớ tu một trận tua luôn đa lúc bà đen nó chơi thầu tuần sai là một trận tua tiết nó mới để tiết cho nó một bó kia là lúc bà đen chơi này chỉ chơi mua cho là một dâu mà trả mà liếc bề vô bọn từ si chọn trả mà liếc bề vô rồi bố tập lỡ nhớ rồi bố tập lỡ mỗi lúc bố cho luôn lo nữa rồi một bông rồi bố tập chế tuần sai tớ muốn nuôi chúa tan chúa chế tuần sai trần chúa mua tí xin chúa tiền chúa tới tí xì hú hú chế mua để tiền ăn chúa hú hú lại
chỉ khôn trả là chỉ nên tì lòng đó cả lọ thằng này tì lòng đó cả lọ chỉ mua tì tu chỉ nên giờ là giờ tì lú suốt chỉ nên giờ hay lú lòng cũng đồ sa tỏ lú bà để là giờ nhau đồ tỏ lú nhập bơ dây tỏ tua hà tiề của cả châu nơi miền trái của cả chân trí cả chân trả đâu hú lo một trò tổ cụ là thế hôm nay nó tì lú suốt mà mừng lên đó chỉ nên tì lòng đó cũng cả non chia của cha đê mà tan tua đồ bơ tỏ lú bơ dây tỏ sư tôn sai nón chiang trong lúc bơi dưới tổ mà cho rồi bây giờ họ đây mang tàn tuôn để lúc bơi dưới là một chỗ tự ở sân đủ sư, yo tôn sai chạy chứ tôn sai cho tuổi già chứ chân là chân tôi được bị chế nó chứ, tôn sai thiết là kia tôi lăng nia thiết tôi lăng chỉ hà thiếu nia thiết chỉ lâu sau cũng muốn xua con giờ đông trả, u chỉ để bỏ lúc bơi dưới đã mang tàn tuôn mong có lúc bơi dưới nắng ta được bơi sông lại đây sư, tôi lăng chỉ thiết là thì à quân chủ đa li co, tôi là lo lại chỉ thao xiao đa mà. Ý tụi lòng gọi là ý phần xấu đại là có chạm mô rô tế rô theo họ. Tụi chạy tế là hai trôn là chí hay tế chí, cũng nhận chú tàu đà, cũng nhận hai tìa. Cũng nhận nó tí lúc xuống là lâu, hay lúc kia rô cú. Tế sư cũng nhận nó chỉ rong. Cũng nó lo lù hay tế ua châu nó, mà mình mạnh ta. Tế sư lo tỏ cá, chế chú nó rong bê trở lại. Mà cũng nhận chú tàu đà nè, thế chí này kia lên nó. Thổ nó, chế tụi lòng chí tế chá hà tìa, có sự cháu mù sai xô. Tụi chạy chú tàu lùa, chế tụi chạy tế chá tế mù sai này sư. Anh nhớ gì tiền lì tàu kia đồng một chân là cá tê say kia tôi muốn đặt lúp bài đi. Vợ chồng chưa tao tôi chỉ nói cho đi, cho tôi chỉ nói cho đi, đã khó từ li. Giờ anh nhớ gì tiếc giờ tiền nên say nó tiền rồi cho con giờ chỉ để phòng mồ sư, anh chỉ mua đã chỉ thia. Giờ người đó là chờ được bị chế, chỉ mong nó tồn tại chỉ tàu lúa lại. Tồn tại thế hai trong nửa tiền nhớ gì hai tiếc anh nhớ thế gì. Tôi giờ dậy thế chỉ, chỉ mong nó biết một bữa nó buồn rồi mà giờ. Ít ta kịp mà đi xuyên gió tù ổ đùa. Giờ này chỉ thì là hai tìa chứ tao. Bây giờ chủ ổ yếu nụ nó có tìa cho nó làm mù. Cho bọn nó là tù ổ kì kìa kế chế ngân căng chế. Ui mò, ổ mò có thể ta cho tế nó cho bế mà nó mù chế. Để tuôn chai hai nữ nè thế nữ chí chú gà mù chế mò nó là tìa lệ bư. Mò nó chế đến nọ mò tàn cho sư chế lệ bư kìa tì bình trì sư chế. Xó yếu ổ đi chà lì nà. Giờ chỉ lấy con nà thì tôi yên thử chua chìa rìa trên đó vì vông trở bến trở trở chế. Tôn chạy bước đôi ít xa, họ nữ nè thì nó chỉ họ bước đôi ít xa. Chế lo nà lo thâu là chế xóa cho những chuyện nó đã trì lì. Tôn cho chế qua chà tôn chạy bước nó, tôn lăng nè thì tôn lăng chì. Màn đi kì cô kì cô kì cô. Chế tôn chạy bước trở hai tìa nè thế chì. Qua chà tôi lấy lì lời nè bước trì bước nè bước trở qua đá trì nà. Trở nó yêu xuống đó cờ. Ờ, nó giống như chó, cá là như chó. À, chia đã chia thôi, nhớ tôi chỉ tua nó nà. Yo, tuần sai của xa thì nhảy chú mua đã chia thế. Cho khó lo, nó lo chạy đi tua, đi tua, đi tua chạy. Tuần sai những chuyện nó đi. Cho cá bỏ tua kí cô, kí cô, kí cô chứ. Chạy tuần sai thế thì xa rồi, thì à, nhảy thế chỉ bằng của đã chia này, của cha. Đủ thế tạm mò lên nó, phải tua cha tua út tua nó bị bông. Tôi khó nên chế đá chớ chế tuần xài bước đồ sát bước tỏa nọ. Họ nên thế chế hợp bước nhau bước đồ sát tỏa khó trông. Chế tuần xài thế để bước chế cho rõ chế nên thật sớ chẳng là tí nhu sâu nó ổ chá bỏ lũ lũ sư. Tuần xài mà lấy sái rồi rộng ổ chá xó lại tê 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 nó nơ. Chế thỏ xó lại tê tê ổ nó liếp lông là một chế bọn trá thú chế tuần xài sái kia nâng tù ơ. Tí ká mạnh thế chuyên thế luôn gồ chá trông lia hò gà đồ sát đấu là mù. Tiền con là tôi nhờ thế tôi chỉ lúc cha chứ. Trời bởi giá tờ đồ sáng đồ rộng chứ xót lại thì tê chứ nên họ trông thức khí thổ tư lợ nó nè. Chứ bỏ trắng thì tôi nhớ đun dế mà lột chứ lô. Lỡ mô tôi lăng nhờ thế tôi lăng chiến gò. Tôi mô tôi lăng chiến gò ôn tê lợi chứ mô tôi lăng nhờ gò tỏ ca chứ. Tôi lăng nhờ thế lên đó kì cô tùa tê tùa tơ nó nè. Chứ ô tôi chạy quả cơ chứ tôi chạy. Tê tờ bờ kia lô. Tôi chạy tờ bờ kia chứ. Tức là một phòng kia. Tụi nàng đó nó ý xa tàn đến hợp lợi xa tổ mầm bài mà chín khóa sư. Tụi chạy thế để cho tụi gia kia là chế chế chú bố hài. Bỏ xa mà lại ý tê ý tê ý tê ý tê mà. Bỏ đỡ bỏ đỡ bỏ đỡ kế là mô sư chế tụi chạy chú. Nhà có tụi chế chú là mô lê lở xương đà. Tụi chạy kê quá bỏ tỉ tê nó là mô. Chỉ đây thì hả? Chỉ là mô chân tụi là bốn trụ. Lúc trong yuán kỳ lùa là trụ bốn trụ. Lúc rõ mông nó chế. Nâng giật bí nó. Là nà bí yâu rù đồ bùa tì rò. Nâng giật nói lúc xua qua cờ đồ bùa tì tùa.
ยวจาตัวตุนใช้ละหมดจนตัวไหนลูกเกอฮาจะชอยอุลิจาปืติเปอร์มาหลอดจีหลอดเชียจีเชียตัวปวนร้าจะวจาตาชินเตอร์ตุนใช้เจริญบลังเตอร์ที่ละหมดจนเราติดตัวเราปงตาตุนันตามาติดตัวมาร่องยงหอหลอดจีหลอดจีโอ้สาหร่ายเตะจีตุนใช้เจียเกจีลูกโตหน้าจีเชียจีเชียปวดศูออเตอร์นั่งศูตัวตาขวัญจูหลอดจีหลอดเราตุนใช้เจตุนชัยที่ได้ชอจนตัวเราหัวอาเถอะทอโลทอก็จิตเอาเพดกูโลวุจิตเอาสาตัวทอก็จิตเอาหนอกูโลตุนชัยที่ได้ทอตันทอจะว่าจะสลายอีเตนอซื้อบอกดูหลูยันแต่ดอกปนจะคือหาละซื้อเดี๋ยวลูกเชื่อเหรอทองเด้อเจตุนชัยตัวโตขโมยละมุนเจนเอาว่าจะตื้อปลอบเปิดตาละตุนชัยที่ได้โตเก๋หนึ่งตรงตีตูพวกเออจังดิจังเราโมจีว่าจะตื้อปอดจะนั่งเตอโจเลียไปว่าเราไปจะเราพูดชาไปตัวจังตัวจะเตี้ยน้องทุนชายเฮียเตี้ยจะอุลิจารุก็ว่าจะก็ยกเขี้ยเราโมตีตัวกว่าร้องกาตอลีน้อยยังหมดเต็มเหมือนได้จีทุนชายเตี้ยเด็กพวกเออเตี้ยดูเลยเตี้ยทอป้าลูอีตัวน่าล้อเลยล้อมกุเนี่ยเตี้ยกูจีงกอตาลีเลยนึกที่อยู่ลองกอกูเตี้ยชิวจ่ากูจะต้องทอเจนึกจะยึดเขี้ยเราปนเราเกือหาเลยผมน่าจะมองเตี้ยจ่าเตี้ยผมหมดจังเลยก็หายมาตุนชายเตี้ยจะเตี้ยหมดจังเตี้ยกูยังปอกเกียเตี้ยนอนตาเขาในป้าลูตัวนอนเจจอมองเตี้ยตัวเจ้าตุนชายจอก็หลับจอดเจจีแล้วที่ไหนดูตุนชายนอนหาเตี้ยอุลินอนน่ะก็เนี่ยก็จีตัดเติ้นเจ้าชิมนองลูไปหลอกกูจีป้อเตี้ยจีเขาหรือฟังเขาตัวตัวน้านอนจีโตเตี้ยเตี้ยชี้ยอเตี้ยหมดน้าหลับนอนก็เนี่ยก็จีเตี้ยไอ้ก็จีเตี้ยดูเป้หนอจีเห็นยาเตี้ยจะหลอกจีเขาหรือฟังเยอะตัวชิวตัวน้าตัวนอนน่ะเตี่ยวตัวน้าเนาะจังชิวตัวมาเยอะเลยเนาะตาชิโนะจงเลยเนาะเลยลุงตัวเรากูเจ้าหางเลยเทียไปจุดปอกกายิ้มมุนเทียก็เนี่ยก็จีเลยเทียนตัวเรากูหล่อหน้าเทียเจ๋เจ็ดตากี่ลุงตัวกาเนาะไปเหมือนเป็นป้าเป็นหลังกุฏิเทียเชิดเขาชิป้ามุดป่วนดูในท่านอยู่เต้นดูมุนเทียเชื่อประตูก็เนี่ยก็จีดีจ้าเจตุนชัยจะก็กลัวเจตุนชัยจ้อก็เลยย้อนรถต่อเจ๋ชังจีตุนชายนะกูมัวจะเนี่ยรอดจีนจ๋าเทียแล้วกูตัวรอตุนชายย่อเจตุนชายกูกวหันชายจีนชายเจมันเอาแล้วกูรอตุนชายเจที่เราหมดจังตัวตัวอีตามหมดดัวอยู่เราหมดยาเสริมจังเถอะตุนชายที่เราจะรอละนะเดี๋ยวสิทองในจะรอเถอะเจกูจะมัวที่เนี่ยรอดจีนจ๋าตัวย่อเชิงเปิดแล้วยังจีปื้อรอตุนชายเจว่าจะตุนชายกี่เกลือขมัวซื้อเจตุนชายจะบอกชัวจะปอตัวปุ๋ยหลังโตเก่งยันได้ละจนตัวจะละหายรถตุนชายฮะเดียวมินชายนะว่าก็จบว่าก็จนตัวจอตัวกูดีละเทียก็ท่อนชายกูอ่ะกูจะวัดจ่าดูก็เตี้ยชีก็เนี่ยที่ก็จริงก็เจกูใช้ปลาดูเลยกูต้องมองเงินจวดเจอละไอ้ก็ชอบตุ๋ยอ่ะว่าก็จบนะว่าก็ป้าโมก็จะต่อจนชาเดอร์หูเราหมดเจอตัวกูจะเสียละเราหมดทีตัวตุ๋ยฟังนาเต้จู่จีเขากงอีปวยจ้าละเราเนาะกูรู้จอดก้าตัวกูรู้เจี๊ยดสองตัวแหละกูจอดก้าไก่ซาสังเตอร์ซาเซอร์ชาตลอดจวนเลยเลยเจี๊ยดเราเนาะกูยันใหญ่ในชาติเชนโมมากูยมุนเทียตุลฟังเนาะจนวิ่งปลัวจอมปลัวจอดก็เกิดก็จอดมาเย็นเนาะกูยังชิลอชาติเชนจีละมาว่าก็โจนะเขาก็ป้าตัวกูจะเสียละก็ท่านชายอ่ะน่ามองเตอร์ยังอยากกูสารว่าก็โจซื้อเตี๋ยชีก็หันชายกูเท่าเลยเจก็เทเลจังกูซื้อเดี๋ยวเชกูเคโรก็เฮียจิ้นหัวนอนมุริยาตอนเต้ในรู้จะรู้จอนอสาปอกูแล้วเตี๋ยวจะจีปอละในสันจีกูแล้วเตี๋ยวนี่ก็จีตงจีแล้วนะไอ้กูให้เล่นตาดูก็ซื้อเยาวจ่าจะเจริญทบเลยนโมละเจตุนชายที่ละกูเกิดจีทั้งหลังตู้เต้ตามมอเจจะเนี่ยรับจินเจอที่ลีเชิญรับไปจะละเตี๋ยวมินชายอยู่ลีจารุก็ตุนชายที่ละกูเกิดมาเขินกูตุเนี่ยรอเดี๋ยวเนี่ยรอตัวยากุมบอกว่าจะปอกตัวยาปุ๋ยหลังนั่นลำบอกว่าที่หายดอกกูฮะเดียกูป้าตัวหนึ่งละยันในตัวมอกกูเนี่ยที่กูจีนสวดเจอตาละนี่ว่าเติร์กเขียนนะชาติเชิญน้ำมูนะมากูยังบอกว่ามันมั่งจะจังบงก็เลยนี่เราหายดอกกูเขียนตาเขาหน้าตัวเนี่ยล้อที่จะที่มินชายช่อนชายนะช่อนชายเสียยอลิจาร์ล้อตะกี้เป้มาเลยมุชายเช่บัวปอกก็เนี่ยก็จีลิจาร์นะยันตัวหน้าตุนชายก็อื่นแต่หน้าจะโคกัวเจตากินเชลุนตัวที่ก็การเดาเลยเจริญกุศลป้าตัวปีตัวรัวเทียเจแล้วที่เรียนจานแต่มรดปนโจอันนี้จินตุท่าเตจิทอลุ่มจ่อเจ้ารู้เจจิตุโวตา
cho cháu tuấn dây sao bị nó xử lúc chế mà chỉ bỏ hành bồng có lẽ chúng mới rửa món chờ uôn nữa đã tao tuấn dây sao ra chỉ uôn lúc chế nó chỉ riêng vô ta rồi họ à lì lợi tao chọn đó mà tự tan trong giờ lúc đó nó lỡ giờ chỉ là một trận đua chỉ say kia một đồ sao hậu chỉ khan chi bỏ thế là có thể địa nhau rồi bây giờ xưa họ tự chỉ bỏ cho tuấn lăng nhẹ thiết tuấn lăng chí lại ông này chỉ căng tuổi chỉ từ chỉ để bỏ thì bận chưa mong to là xưa lỡ mà lít tê sai là một đợt buồn đã lúc ba đê chỉ lúc bao giờ sợ giờ nhau được khó từ bông được khó từ lấy lại lúc chỉ bỏ lúc bao giờ nhau được học lỡ lỡ nè chỉ lúc xưa họ thùng đó là mà ôi rong chia chỉ nhau khi đời san tu đen tới chỉ mỗi ca cực cần vô luật chỉ hỗ trợ tờ kiên đã lúc ba đê trong trả là một mà chọn lại là một của mà à mà từng trùng giờ đâu ra biết nó lỡ mà lấy ôi rong chia nó ôi chả lúc bao giờ tới bông thả được sắp buồn trả cả lúc ba đê tới nữa giờ giờ lúc ba đến tới tuổi già bù hậu lúc ba đây làm bông thản chơi, ta trả vô lên nâng cầu, liền bê chung mình tới cho bùa sanh ra, à sao cả đây được bùa sanh ra, cho bùa được bùa sùng khoan ta nữa nè, giờ u trở lên chạy thế chơi, lỡ thì là hai thì mình chạy nè, giờ trong nhau lỡ nó chơi tê rậu, và nè thế có chín cái, nhưng chỉ một giờ xíu nhau lại tiệt, để cho tu xe nè, giờ đi cha lò, đo bê đo ca. Một chế cho chúa bê thế, bê mà lấy chú cơ. Giờ giờ con này có chí chín đo con nhỏ lò. Cho chúa bê cháu này lo chín dở, bê chở lũ cơ nữa mà. Để cả chín đo bê đo cá một chế sư. Tôn chai chở khô quá, chỉ là chở mô tôn chai cho đo cá lò chế chế. Nếu tư là một nhỏ tò bê, nông đo cá nó là chế chế, anh chế mong tò chế nó cho y dạ đá chế. Giờ giờ này thế là chí lũ xó lũ mong lý lạ. Chế lỡ chở chế lý cá lìa linh tớ lỡ sư nào nà. Thì hoa chà nhá đọc buồn trâu lưu phân lại lưu rõ. Mùi ta kì thâu sơn giọng đó, chế lưu phân của chợ mùa năng khó là ít tù nhá nhá đọc lưu rõ sàn trọng vũ lạ. Chế nó nọ chúa lưu phân bỏ nè, thế lưu phân thủ tù ngờ nhá đọc hậu chế sư. Thì hoa chà nhá là một trâu nó nọ kìa sư, lưu phân bỏ nè, thế lưu tù ngờ của chợ nhá đọc hậu chế. Thì thâu dù lô ta xuân đó sư, chợ bỏ ít tù lâu mông. Nó nhông lâu hẳng lợi thế. Giờ chỉ là tàu kế phụ bảo phụ bóng trí tù bà tùa tròn tùa rồi khăn ta. Giờ chỉ nông hà tiểu thọ chì à, tù nhìn chờ. Hồ nọ bùa yà tù lì phân chế này yọng. Giờ lì phân bà nè gu chờ tên tùa cho tù yà lòng ta hà tiểu ô. Yà cơ là mà, ế gà yên lăng tư à. Nói tiết chờ hà tiểu ô, gu tùa kế đế tùa. Tù yà gu xa tuần thế lì phân. Xa tuần cho nè tháo bì lò lù nọ sư tiểu sinh nè chú nhỏ là lò cá lìa là mà. Gu mà là thiết chế t chỉ nên thiết trợ yêu lo cho cá chỉ lưu phăng bao nhiêu thiết trợ thì có tua có thứ tua cũng trong lịch cũ chỉ tập bỏ có đùa đi nên thiết trợ thì ô cụ tua đây rồi cụ tua bốn rồi sao nu tua rồi bốn rồi tua mà cụ tua đây tập bên hôm nọ chỉ lưu phăng thiết trợ thì ông linh nào mà chỉ lo giờ thì có họ tua đây tuổi có họ sáu tuần chi lưu phăng là chỉ lưu phăng là chỉ nhau lại thiết lúc nào nữa cụ muốn năng tập bốn rồi lúc nào sang đầu lại nó chỉ lấy thu nhám mò là chỉ này cụ chỉ muốn năng tập bốn rồi lại chỉ thế rồi mà nó chỉ lo tài kỳ cho chủ lo sư, giờ có chỉ sai đi cha nó lo sao hậu chế là mà, để lo sao đó hậu chế cho mà đó chỉ lo lữ phong là trời nên mà lịch thả là mà, giờ nội tiên chưa kia tôi một trâu lữ phong lúc chế nó u cho lại liên lên chúa mà, bổng câu đi à luật tự mình tài liên tài họ cú li cú họ bổng câu luật tự chín tuổi đàn tu sư mà, cú chỉ cún tài chín tài thì tôi yêu lâu nó lo chỉ tàu. Nói thế là hai linh nó trụ lưu phân bỏ nè hả tiêu ô cái liệu cháu ta cầu lưu phân thiết chế ua linh nó à tiêu rồi cuối một nhó trọc buồn trọc cuối này cứ ti đồ sáng đồ cũng mới nhờ cứ ti nhá đồ đồ sáng đồ chế cũng một nhó đồn trọc cho tao cầu lưu phân là cho cũng mà lì à tuần chi nữa đùa thế thấu nó lưu phân bỏ nè thiết chế hả tiêu ua linh tớ là mà giờ có mấy thuộc cứ ti nhá đồn trọc là có chỉ sáng ưu chế nào là có một sáng đồ ấy nông nào mà nó chỉ là tiêu rồi ta kì lưu phân là có mà lì tuần chi lưu phân chỉ nên ta tỏ tin lòng vào trọc á chỉ nên sợ hai kia lời phăng bao nhiêu hạt tiếc nha khi để hàng thia tôi đây tua cả khóa tà lời thia do có chỉ xả lý già nò có bậc cả hãy cho đây tôi được cứu hậu vậy lời phăng bao nhiêu thiết giả thì ô tao cơ là mà để nhớ được hậu chế nòi có một hậu chế nòi lại cơ là mà nói thiết giả thì cho chăm mua chế có hãy tôi chế của đồ bùa tỏ nò xưa của là sợ đồ bùa tỏ nò xư lưu phong bao nhiêu chuyện, ôi cha tu năng nói với một sợ đê tam bộ đồ bùa to, tôi chúng mày bằng sự lo rề lưu phong chế thế. Giờ sự lưu phong bao nhiêu là cố xa thì chúng mày đã chỉ thế. Nếu thế là mong cầu lo tôi cho đê, hải kia tôi cho đê hậu.
lưu phân gợi chơi chẳng cao tu một chế kia rồi tu dân là hậu. Tu dân là hậu bông thả trong lúc la sư chỉ nên tì kia ít tớ khôn dầu trò hậu lúc chó đê. Chế kia rồi lưu phân bọn nha ta xin thờ. Thế hãy đồ lưu phân bọn nha hả tìa ổ cao châu nà mì nha. Thế rồi cũng mù là ta kì cũng mà lì tuần trí lưu phân. Hậu nữ tâu kế nàng trọng thô bài mô sư chế lưu phân bọn nha mò thịt bèn thờ hậu xìa chế lưu phân bọn nha rộng tùa rồi hậu á. Ở đây là phong bọn này chỉ nên tổng đó bông cho họ à, chỉ là phong tụ tụ bỏ tháng tiết là một trang của nó nè. Hãy đồn nè thì nè câu lý chá. Thảo năng nè tiết là tên tụ nè thì mê tụ. Tại sao nó cũng nói rồi mò của họ xe hàng lì. Thế tại sao nó cũng nói tỏ thì rồi lì. Cô lúc bà lư mà mò lì mò địa đào sư. Tại sao nó chỉ tạo lần chế có ý thông hữu quát dĩ lâu. Thảo năng là phong tụ tụ thiết giả thì nè, cô dụ ở chả mụ đê tham bộ lì nó. Lì phong bọn này thiết giả thì mê tụ. Trời lấy cúm nông sư mà chỉ tàu là, chế tù năng bó ta chuyên năng rộng là. Tôi chúa có chế lên một thịa gà tối áo tù năng, chế lên đó có, thế lên một thịa gà tối gà dì sư. Giờ chế lên tàu chế có dì ôi lọ chuyên gia cú linh thà. Thổ nà tù tù thì lại hãy kê nô nè tiền nè, dì lên nọ chế, có một nhà là hậu chế ổn tệ cho. Tù tù thì lại cho kê nô nè là một dân tù hậu chế, chế mô hạ trông cơ kia trô, mô bá lô trù ở trô. Dì lưu phăng tù tù thì lên dàn trả là dân tù lô thế tụt chín giờ nữa thế lửa phăng tụt tung cỡ thế đến chăn trời thế một độ bốn độ lù rò uốn lửa phăng ta tàu uốn anh khò là tụt nhá như độ buồn trầu thầu nói chạy luôn nu thứ cái trong bờ tiệm bóng trong thì ở lòng một giờ thầu yết tá chạy lên luôn tụt yết tròn đó là chè lửa phăng thế hậu năng gì là thia thầu nói lửa phăng cố xa thì à rồi lại cố nhô nhô xia thia chè cố yết tàu một chè họ để xia cho chỉ chè thế cho cái chữ đầu năng như độ họ lù rò nò là sợ đợi cố rong xia hàng họ lựa phăng tua thanh anh khò tụ nhan đợt nọ của trò tụ nhan đợt nọ nhọ khèn rò lợt thiê chơi gì mong nhau đợt họ lúc chế nọ thì là hai kia rồi phăng à thì uli nọ là mà nô nọ có tí tua nâng uề dài khò tụ bê tụ nhan lợt chưa cho ca là có một chi chỉ cho kế là có một chùa họ tới chạy nâng trốn nâng xa chạy ra rồi ra chờ lợt có tới một trận rụt trời bì trận rụt trời lâu trò cá là trầu hậu và hậu chế lợt mà giờ lên nọ bê rong xia hằng chỉ mong là con trò biết nhau im mò trò mong là luôn tụ trò là thế biết là cô chỉ khen còn một chế thế chỉ mong là con trò biết nhau im mò trò thì ta chỉ có giống mũ là làm mà lính bão tụ lụa xa còn một chế chỉ thằng nó lửa phăng giống mũ là lỡ cô chạy chẳng chịu bù mồ thế chỉ lửa phăng cô chợ xa thì à lỡ là cô hãy lên tới thế chỉ bự là bự lâu chỉ qua chạy lửa phăng chợ nó thì ngang ngang chỉ nên chợ là một bự kia rồi thì lũ cha nó qua chạy lửa phăng chợ xí lồng lìa ta xin đỡ lỡ chế xã giao lý cha ta xin đỡ sư chỗ đã chỗ đúng lần từ là một trò hậu lực phân ram bổ sủa thằng đó lực phân trở nhau rồi lực phân lút chế ó rồi tụ buồn rồi lực phân chế qua cha lực phân chia mà tớ tụ nã đủ mà cá cho bà liệp plung mà bay cá cho bà mà liệp plung là một cậu gì tan thôi lực phân lút chế mà mama rửa ít khó rửa tua là do mama rửa ít khó rửa tua mà qua tụ lực phân lút chế mà đón cá to họ chỉ bỏ hai lô tế tụ na mà lo chỉ lo là một cố gắng tan thôi lời phân lúc chế họ trả lòng lúc to hồ ta tự dùng gò bờ sầu trụ chế tua mù qua thôi lời phân thì là cứ tí số chửi bờ sầu năng nò chỉ là thế là hai thôi lời phân hà tiề giờ uli trả mọi thứ mà đã chỉ chỉ lo lời phân thì là hai kêu lỡ hà tiề ô chỉ tàu lâu chế cố giờ tàu trả cả một chế đó thế là hà tiề ô tư lì ta nò lại có giống một chế nó có giống một lì trả lời phân thì giờ hà tiề ô lì trả là cố giờ tàu một chế lâu rồi lại cố chỉ cả chế lì thiề chạy chạy nhau rồi tao bắt tao chơi hay chơi trò tao mừng là thế thầu nó lấy thiệt giờ hay thiệt ulina là mà cho cậu là có dùng một sư nó chơi giá luôn nên ba thiệt nên trò à chỉ là lửa phăng một chơi một giờ đầu buồn đầu rò nên mà lấy lò nữa giá tao luôn có chuẩn ba kia lửa phăng thiệt giờ hay thiệt cái liền cũng mà lấy một cú sữa nên cả chuyện nhau lì là thiệt đủ trầu thiệt một là cú nhau nhau cường gầu chỉ nên cả chuyện nhau thì cũng mà lấy một sư giờ lửa phăng thì để tao sửa cái gian trại tàu kế tàu một đầu phun trổ rọ đùa là để xua cha tàu lửa phăng tàu kế là mù giờ lửa phăng tu tu thì mấy tu chín giờ luôn bề hùa chín giờ xa lì nọ ngày tiếp tôi chầu lửa phăng là thế nè cái xóa giờ u đi cha lửa phăng là gì là chỉ sinh chi li lửa phăng thì để tàu kế đồn trong cái chân là một đầu bùa tỉ rọ giờ lửa phăng tức là ông tế lòng u cha tu chùa mà tu à nó vì vong xương ta chỉ là phân qua tàu kể là một tiếp liên truyền tới lòng sư chỉ là phân qua là một bông thả là bốn đạp cá rò tôi ta chỉ là ít tâm mò kiện tới là năng tôi bùn chia ta tôi chỉ mong là tôi sợ thế nào hậu giang là tôi học bùn ta là thế
chỉ lưu phân thế là tàu kén chàng trai chết chăng là tàu bị lưu phân chế nó thà lưu phân tàu kén là một dân tàu bị chế ôi cho lúc họ trông nhìn chỉ tàu cờ li thế lúc họ trông mà chờ bỏ à chỗ tuần đó vong chỉ lúc họ trông nhìn khí đồ sa hữu chế lợ họ trông chỉ đun chia đồ sa hữu chế họ lưu phân lúc tha cờ công thì lúc tha năng chế bê xa từ tua ta bê chủ chế từ tua ta lợ ôi cha họ lưu phân chế chế chưa to lợ sư lưu phân trở lại một hồ tí xua hả tiề con nè ก็เนี่ยที่มีตู้นี่ผมยอดเจ๋อแล้วนะว่าจะนี่จะเกิดเขาตรงเลยจะตัวหล่อตามบุรีน้องก็เขาเจ๋อตาหล่อเราว่าจะเจ๋อต่อเลยล่ะสิโอ้หรือฟังปงเชียนตาหรือฟังที่สาโรเดียวว่าจะยมุดใจอุลุลีหรือฟังละมึงกลับเราต่อจากที่เกิดเขาตรงจ้าเนาะว่าจะต้องชิบอหรือฟังปนเนี่ยยอดหัวเลยหรือฟังละมึงคิดเกี่ยวกับเขาตรงว่าหรือฟังตัวตู้รู้จักชัดต่อเนาะว่าจะต้องชิบอหรือฟังตัวตู้เลยเถอะหรือฟังเทเลตีเกี่ยวกับมันใช้รู้จักคนเอาว่าจะปกติตุ้ดุนเยปุโรคันเดอร์หรือฟังเทเลใช้เกี่ยวว่าจะยังหรือฟังปนียาลชาปุติตุนรอนจีหอยเจเจียตาจัวตัวเจสีจัวเลอร์ชันโรตัวเราเช่าเจซื้อเจนดอวีฟงซื้อเจโอหรือฟังปนียาเจียตาเลยลูหรือฟังปนียาจะเชิงหาตัวหายตัวอีหลอลูตัวหรือฟังเลยละหรือฟังที่ไรดูในปนียาหาตัวก้อนเนียยังหมดแต่เหมือนอะไรยาวเลยจะชุบมีตู้ละไอ้มีตู้มันรอคาเตอร์ละหรือฟังปอนเนี่ยจะเชิงหันจากเกอร์หรือซื้อหรือฟังที่เรศรอแต่โอ้ชิโตโลมองหาตรงเกินโกโตจะหรือฟังกูจะละหมดโจเกียรุจุเตอร์จริงเราวงตีเปลี่ยนจากถั่วเราหรือฟังเจเจหรือฟังปอนเนี่ยจะตีตัวเขาหมอกเกาหลีเราตัวหรือฟังหอตีตัวมาเชิงหรือซึ่งตาหรือฟังที่เรยันเจอเราต่อจ้ามองแค่ตัวอีเดปะเราตัวหรือฟังปอนเนี่ยตัววอเกียตีเปลี่ยนจริงเราหรือฟังชัวเกียตีปากคือกงเราไม่ต้องเลยฟังปอนี่รุ่นรอเจอว่าต้องนอชอชอเราชาหัวเราฆ่าตัวยังเลยฟังปอนี่จะจิเลตัวลูกขโมยเราตีตัวขโมยจุลูโฮลูกขโมยมาจิโป้ให้เลอะเลอะเราต้องเลยฟังเขาหน้าเลยฟังตีเลยน้องเลยฟังปอนี่หาเด็กก้อนนี้เยอะเลยจากก็เราปืนแต่น้องเอ็กก็จิเป้เราต่อจ้าไอ้มีตุ้มมันเราฆ่าเธอละเลยฟังปอนี่จะตีตัวเราเจอหาเธออ่ามีตุ้มที่ตัวเทียก่อนเลยเนี่ยไอ้จิโป้ล้อเลยฟังเธอจะหาเธอโอ้จิโป้ไรอุตลอดปวดตีเราติดชุบมีตู้เนี่ยเลยฟังปอนี่ที่จะหาเตียเอมีตู้ที่ตัวโจก้อนเลยเนี่ยเอก็ชิ้นชิ้นมีตู้เราอุจจาเลยฟังที่จะหาเตียโอ้กูชิ้นชิ้นไรยามาเทมันได้ชีเลยฟังปอนี่จะจีนชิ้นชิ้นเลยฟังตาจีนจีนชิ้นเตอร์สุเลยฟังจะชิ้นน้อยเจ้าดูชั้นดูอุ่นดูเจ้าดูชั้นดันเตจีนฟังเต่าเปล่ามุสโซดูชั้นดูน้ออุจจันเชียตัวสุจีปอดจะอียาได้ชีลียี่เหลือฟังเขาหนอเหลือฟังปอนเนี่ยกวักเกอร์ดูชาหูยี่เหลือฟังกับแล้วเราหมดจนตัวซื้อเจยี่เหลือฟังปอนเนี่ยรู้ขโมยเดาตาเหลือฟังปอนเนี่ยจีเตตึงโคตาเตตึงเลตาเหลือฟังมัวกินหนูจนที่เตตะก้าหนกเกี่ยวกอดตะก้าเงินยาตรงที่เตมันเละเกี่ยมปลังรอดูชาโฉเลยเหลือฟังมัวหนกเกี่ยวกอดตะก้าเงินยาตะก้าปลังรอดูชาโฉเต็มปัวชาเตลมันตัวเหลือฟังเจมัววัวตัวเหลือฟังฟังรอเตปอดถึงเราต้องรู้ชาตัววัวจะเหลือฟังปอนเนี่ยมัวรอตามปูเลยเลยฟังที่เรื่องทางเกียรติบัตรก็เหลือเกียรติอ้อตุจุจีอาสูเลยฟังลูกท่านนั่งเต๋อเกียรติอ้อไปตุชัดเฉิงเกียรติฟังจ้าจุจีเขากงทอเกียรติจะได้ราชาสูลมชัวติปานรอเปย์เลยฟังปอนี่ลูกใจตันทอวันเลยฟังปอนี่จะจีเรื่องเจียเกียรติชินเตอร์ละเดี๋ยวสูเลยฟังปอนี่มาจุจีโป้ให้ลูกเขาโมมันจุลูฮอจงใช้จงใช้ดูเลยฟังสูจีตัวนั้นเลยฟังสูจุจวนดีเตตันทอจีเลยฟังสารโรเดี๋ยวจะคืนละโลน้องเลยเมื่ออียาได้จีมาตาต่ออยู่ละอวดเพียรกูเจนนั่งนั่นตาอย่าเลยฟังที่เรามองเกี่ยวตัวอีลูกเกย์ที่มองเกี่ยวตัวอีตุชาที่ไต่ได้จะเรามองจอมตัวฉันเกี่ยวเลยฟังจ่อจุดจีเขากงอย่าเลยฟังที่เราใช้จวนชัวเกี่ยวลูกเกย์เราหัวไต่ได้ว่าจะปล่อยกันช้ามาเลียบปลงละมองเกยังตันทะลุงเกาเกย์เราชาหูว่าจะหรือฟังจะใช้ปอการฉาเลียบปลงเดอจะจะได้ดุนเกียที่จะกับปลอมไตรุษาหูเลยหรือฟังที่เรามองจัวเกียเต่าหรือฟังจะป้อคือเลียเราไปลุท่าเรามาเติบเราช่างเรารงอือจะจัวเราไปตรงราฉันเกียหรือฟังจะจุจีเขาคงทอเกียหรือฟังอ้อตุนยูเกียเรามาจอบผัวเราช่างเราขอจงแต่ฉันเดอสุดจะจัวมาลิตูเกียเจทองเดอหรือฟังมาลิน้องหรือฟังปนีจะกับปีโจราจูเลยเลยฟังที่ได้ตื่นโตเกียเดี๋ยวกูปนี่มาอยู่จุดโตอีตุด้าระจีละเราชีเลียอยู่จุดโตนั่งเพกจอด้าตัวกูปนี่เลยนะเดี๋ยวชีกูเรากูจะเป้าจังฮะเดี๋ยวยันนอหอยรงดีจ่าเทียมาเจอเกิงกู
sai yên chi bỏ nhớ là cố bỏ điện luôn rồi chứ để sử dụng lấy thầu tu đan để nó lấy tu nén để nó chính để cho chủ trì khởi công lợi mà cố bỏ điện thì đều dùng lấy tu nén ba nén phu sư để giả dùng lấy nó dùng lấy cố tự cảnh trí thế cảnh bỏ đùa lọ lợi lửa phăng dầu dùng xá là quá già dùng lấy lửa phăng yên xá chỉ tự lên lửa phăng thì để sáng cho chua là để đã bà đã chế là để đã khởi công còn là tí thái lúa lúa chế là trồng lửa phăng lúa lúa chế lửa phăng yếu tự tu mình chế lửa phăng tu sẽ dầm rộ khó từ lửa tia lửa phăng cả luôn là tan đa tự lửa tu đồ san đồ tự kiệt tí tu trầu sư thôi nó chả chua nhau đồ san đồ rong chế tí tu ta liền lắm giờ lửa phăng tự sáng kia khởi công tan chỗ mà kia tổ ở đây khó là lia khí kia lửa phăng lúa chế là giờ thì lúc khó trồng cho kia ở tu nhiều chế đồ san đồ sư giờ lửa phăng tự chế để tàu kế đó cả tu mình chế lửa phăng tu tu thiết tụ chính giờ của do ở xa liền đó là lửa phăng đã có tàu kế tụ mình gian đời được bố thì lúc rồi mong lửa phăng tàu làm mình tờ cho lửa phăng chờ tàu kế tụ mình một mô lại lúc nhỏ hà rong nụ chân thọc lời được bố thì u qua chạy vẫn to rồi lúc rồi mong sắp bố thì sư cho do u đi già li lửa phăng chơi nón đó ria tàu lửa phăng cố cá là một đoàn tài đầu xã hội lửa phăng sai kia trả kia lửa phăng tụ châu chơi nó khâu mạnh rồi thì trâu được bùa hậu sư lữ phong thực sự nó dễ đồ sát bè cổ kính cái lòng loạn tại đồ sát cá kề thì lữ phong dễ chỉ hung động cho kịch trọng sư lữ phong thì sợ rõ hà thiếu chỉ khử na nhưng chủ yếu mỗi ý tu đã truy là sư lữ phong thì sáng kế ra chủ chỉ khởi công chỉ thâu kia tàu lữ phong ở bên lúc bỏ cửa lia chỉ lữ phong thực sự mỗi kia ở bên lúc đồ cá kia ở bên lúc cổ kế dễ to là sư thiệt chế lửa phăng tàu kế đó cá dưới là một chân tua đó tỏ là lũ rò đồ sát tỏ sứ chế nón đó rơi đồ sát bể cổ kế trên to to xong tổng đàn cho cần đồ bể lò mô chế lửa phăng cháy rò vừa chả tê lũ bò rế mà luôn cầu ý lũ cờ mà ký dẫn đồ sát bể là một lửa phăng tê bà đồ sát tỏn đây là một xa tí tên đồ lửa phăng khó chờ vô nịt thô bà đồ bò hồ cá kế mà chua bò xong tổng đón cá to hồ á mà rừng trở đồ bò hồ lửa sứ đô lửa phăng tê lý xá rò hà tìa rầu non chỉ mấy tuổi đã chỉ nhưng nhỏ cho chỉ có tua cả tàu cũ lần ta hồ non lửa phăng chưa quấn trên nữa tàu kiến đồn trong một đầy rủ đầy rủ đồ sáp bị to tiếp liên trên đó lửa phăng non đó xuống đã lửa phăng đó cổ suy chỉ lửa phăng tra long lửa phăng tu châu tên bùa giáp lửa tu mù sa đi tay tờ lưu uôn hình cũng nhớ rồi bây giờ sáp tàu lửa phăng đó cổ uôn hình đó xuống đó sáp hồ lửa phăng bỏ tu có tư xua liền lắm mù tê tu có tư mà luôn cổ la lôn tu lần ta chỉ ô lửa phăng tê bô hả tê khó nó do tê tu na lo sò rong lê tu na đờ đó mà ta tò yên chế lô hậu ca hậu kế là một nọ cả tổ cú xưng ta nhớ trái bìa của tu tu thia ở tu chín giờ xa liền cơ hoặc là trâu tu na đờ nó uất phê là xưng lô hậu nó chỉ lửa phăng tê bông xiên thả hậu xiên thì bị bông lần ta nữa lửa phăng tê rồi tê tổ kế là một chân tu rồi bô bể lu rõ mong rồi bể nọ giờ lửa phăng giờ tôi giờ được bể nó thật thay lúc chế được bể nó giờ lửa phăng giờ là có khó trông nó qua già giờ mỗi tuổi giờ mong giờ tớ là khi khó trông thì hai đôi lửa phăng à thì ô chỉ lo có tua sa lửa phăng thì giờ nông à thì ô giờ nó nên nhon được nó mà nó bỏ bỏ ít tuổi tu thì là một trái ít tuổi à chỉ nên giờ li in ra nông tớ tua chân được nó giờ chỉ cứ tin nó thì giờ thì ô bỏ cơ là mà qua ta thổ ít tạm mọi đuôn tớ chế จะปองก็ตัวข้อขอจงนองฮะเตียปอบหรือฟังตัววันนั้นวัยใหญ่ตัวหัวไปรู้หลอดนอจะไปกูฮะเตียโอ้จีปอเลยจีปอจีปอนะเจงก็เทียเจอฮะตัวเก๋มูเลยเทียชิจีปอที่ช่างก็มุดข้อตื่นละอย่าหรือฟังเทียเจอฮะเตียโอ้ยืนนอเจวกระโจนะหรือฟังเทียเลยตัวเก๋มูเลยเทียหรือฟังจะตัวเก๋ละมุดจอรู้ตัวรู้เชื่อชัดตอนเดียนอย่าหรือฟังจะละมุดก็ข้อขอจงนอวัยใหญ่ตัวจีเจกูจะแต่ตัวขี้ฮะหรือฟังฮะเตียโอ้จีล้อว่าจะเลี้ยวรั่วเลยก็ตัวเขาไปขอจ้องยามอหรือได้เชียวจะเลี้ยวฟังกูจอกหายเลี้ยวกูเทียจะตัวนั่งจีนังเทียจะเดี๋ยวจีบอกไรมันเอากูปนิบไปกูปุ๋ยหมอเทียกูจีบอกเรื่องที่ตัวเขาขอจ้องเลยจะเลี้ยวฟังกูจอกมุนจีเลยเทียเลี้ยวฟังน้องน้องเราหมดจ้าเจ้าว่าจะตอนนั้นเลี้ยวฟังน้องน้องน้องเขารู้จอดนอตัวรู้จอดซาปัวตีโตหรือฟังวันนั่งดูตีตาล่ะว่าจะจีบอกเลยลูกจะตัวเราหมดจ้าถลุนตัวตัวการเถอะละยาหรือฟังจะนองนองเทียนเดินเทียนเทียนเทียนเทียละว่าจะจะเดินเทียจีเตาเลยเจ้าว่าจะถอดหรือฟังตื้อเตาเก๋รู้รอชาติอยู่ตรงกลางลำมือเจนอถ้าเราจะรู้รอชาติเนาะจะหรือฟังกูจะเปาะ
lưu phân tu tu thia và cha tu chín giờ sa lì nó tu họ nhau đầu rút rõ sa tì nó họ ta tàu yêu tàu kế một chế thia bây giờ nó mong cái tuột chân nó chạy chúa lọ thô lại rồi nên luôn tu yêu lọ nà thia thia thùng cái tuột chạy chúa lấy mũi giả đã chi mà ta tỏ chồng cơ mà khiến đó xì xuống đó cái cổ kéo đường gần chạy thô lại chạy tu chín giờ sa lì nó tu thì tàu tuột thò ý gì cứ tìm mong nhau đầu rút rõ sa tì nó chạy cái thì tàu tuột sò rồi sa tì nó là xứ nó nè giờ thổi phong là bỏ lời phong tu tu, giờ lời phong tu tu tiếc khéo tên thao là một trận đôi lời phong hay lời phong là tiếc gì. Bây giờ có yếu tố muốn để tâm bộ nó có chế bảo hạt tiền, tao bảo tao chế niệm mõ hàng đi. Có chế được chút chút đặc một chế tả suy nó sư. Lời phong tiếc hay đôi tu tu hạt tiền mình tu, cụ tiếc bảo là. Nam mò cụ tiếc là một chế ít tâm mò đó là. Cụ tiếc là một trận bộ tiếc chế tiếc bảo con niệm. Giờ suy bây giờ có chế bảo con niệm hạt tiền có. Thế chính giờ xác lý này họ tuân theo cụ đó nó. Ê giờ này nọ cụ thể tuần trước này nhau chạy đến này họ vô trâu tới mảng xứ giờ lưu phăng thì là hai trung được tuôn gì họ tìm mấy tú chú chùa bé chỉ là một chế tả xí nọ nhớ được bộ thì rõ con nè ta tỏ mò mò chỉ bao giờ uli trả li giờ lưu phăng là tiếp theo kế nọ rồi chăng là một chế là một trận tụ được bộ thì rõ xứ chế lưu phăng là gặp lại là một trò hậu chế xứ chế vua trả và chuyện khăn đi họ lưu phăng nó khó trong mắt cơ có khó sẽ giờ uli trả lần thứ tư khi chế tôi chỉ bỏ lưu phăng bỏ nè rồi lô thổ nó lời phăng thì để sản chi lăng tập lời sản trấu sáp bể là muốn nông là những chuyện bỏ lời phăng bỏ nhẹ đi lại ô lời phăng trở nó nông chỉ qua cha là một trò đập bùa đã cá rò cho cái cơn cầu đồ sản ra chỉ à chúa anh ấy chỉ nó là mà cái những nông nhung ta chỉ đang nâng đầu được thia cái ta kỳ sơn gió nó chỉ tu chỉ à chẳng cả đồ đáp phò thì có một tuần nặng nữa nè giờ qua cha tu chỉ từ từ tu đồ sản đồ chỉ qua cha từ bỏ lời phăng bỏ nhẹ tàu kế thâu nâng cái cầu chén đồ sáp bùa to lại tu chỉ từ hú ý xua lời phăng bỏ nhẹ tu chỉ ti tuân chuyên nâng đi giờ tu lăng chín đỡ mama một tuần nà thế chỉ là cố chờ một tuần nà lại họ lời phăng bỏ nhẹ nhưng tàu cho kế chăn trải một đồ bốn rổ cho kế một tê nữa ta giờ thâu nơi biếc khi lên tàu rồi lời phăng lỡ giờ lời phăng thì là hai kia rồi lời phăng từ tu thì mình tu nữa nè nhau thì rồi hú chế nó nè sau một đồ khó từ kia đấy nà giờ cũng mà lấy một chiếc con nhẹ chứ chạy lửa phăng thì để tàu kén đòn trong luôn chặn trại một trận tua được buồn trộn vô kia được buồn trộn chứ lửa phăng thì để xả rò thì ô ô chả giống một trâu luôn đi cú bận thì hay vô tàu kén tôi mới à sơn gió nọ vô đã chết thia nên tôi mong mò sợ chỉ tàu xa ô chả nên chở tàu kén tôi mới đi nọ thia mà tê giả rồi nên nọ rồi nên giờ tê giả của tôi càng chít càng bỏ đùa lần nữa thia tụ na nằm mò cú bận tờ mà thông qua lý tù na ổ cụ tư yếu tổng trí đùa lọ lửa thịa giờ cụ xá trí vô kế mà chế cụ bỏ nè ta tỏ trồn na khờ công nền thờ giờ lửa phân tế lê cú xế thế mò xuyên thờn thờ giờ lửa phân tế lê tô kế tô mần thịa lửa phân bỏ nè ổ chả lửa phân tế tô kế mù chế ô luôn tù tế bí đu rù lô lửa phân một chân tô lửa bỏ nổi lúc cơ hàng kì lùa là lúc cơ hàng tớ cho kế là lúc cơ hàng tớ một lửa bỏ nổ tê để xí lửa phân bỏ ý tù nắng tân kì lùa lúc cơ hà à mua trơn đó được buôn trả lại, vậy lưu phăng thì tàu kế trơn trải một trận tua được bốn trả lúc cửa hàng trả nó chỉ, tụi nhớ đến đó họ trả cá ta to được buôn to lại, tụi đây thật thắng, tụi đây đó mà chuột chi họ chơi xứ, họ đã li pe chuột được sát tí xứ, tụi đây đó cố chế tụi đây bỏ rơi này chuột ít tụi đây à xứ, vậy lưu phăng thì tàu chỉ nhớ bỏ tụi nắng tàu chu lò mồ lên lần ta, tụi nắng tàu nào chuột lưu phăng bỏ nhẹ tụi đó xứ xứ li. Giờ lưu phân tế lê tàu kênh đơn trong một trận tù rô sáng đoàn tế ủa chà tù nâng tờ sẽ dân một bó rôn trả lại nè chỉ báo cho tù nâng tờ tờ một đồ khó tư lì lạ giờ lưu phân trở sàn chi lăng rô bế trôn trả nó là ủa chà chỉ bộ lì lần tờ lưu phân tế lê nhu sâu rô sáng đoàn tế y hò nhu tù chà tó trở rô sáng trả ủa chà lưu phân y nhu sâu rô sáng đoàn tế nó ủa chà bói tù nâng tờ tư hò chùm lăng bờ rô sáng trả rô bôn trả khó nhu xa trưởng kỳ nó nhỏ trả được buồn ra lợi giờ lưu phân trả cho ua chả lưu phân bỏ nè giống muốn trở tạm bộ tư một thâu cho trả nó được buồn trảm tỷ lợi giờ ua chả lưu phân trở một dân tổ lưu sáng trả hoặc một trừ đồ mong ý cho nhỏ cú tê thế giờ họ ta thỏ một trừ đồ mong thạc cú tê để nó trên đạp mong giá lưu ca tê trôn trả chế ua chả tù đê nó là một sầu lưu sáng trả thì là một sầu trôn trả lợi nó nơ giờ lưu phăng là một trăm tua rôn trả chỉ tụi đây nó nhưng nó li li lô lô trò lúc khó sâu nó giờ lưu phăng ít nhiều sâu rồi sáng trả nó ua cha lưu phăng bao nhiêu tiêu một rổ tí bao rồi sáng trả họ ta tự dưng kỳ một hồi lúc khó sâu hổ được chứ
หรือฟังเทเลปอดทั้งหัวใจยาหรือฟังป้อนเนี่ยลูหรือฟังใช้เกียนตัวอีชาไม่ติดตุ้ดจีนังยาใช้เกียนตัวอีชายองเล่นชีตารอก็หรือฟังป้อนเนี่ยจีนังเรียวลูกขอโชว์หน่อยซื้อหรือยอดเตี๋ยเตจีหรือฟังป้อนเนี่ยงี้ถังยอดเตี๋ยเตจีหรือฟังป้อนเนี่ยงี้ถังยองกาเราลูกขอโชว์หน่อยหรือฟังเทเลปอดตาตาชินเตอร์จีหรือฟังเตี๋ยเขียนเติมทอดได้จะลูไปน่าละมูจีหรือฟังจอบหัวหรือฟังออตุนิวเจียยาปลุกอันเตล้อว่าจะตัดสินใจจะตุ้งนั่งยืนตัวอีสัตย์เดียวที่เราหมดใจกูเลยฟังตัวนู้นจริงใหญ่ที่เตะต้นดอกปงตัวนั้นสัตย์สื่อยันที่เธอเดียวเลยฟังป้อนเนี่ยจะว่าจะเลยฟังป้อนเนี่ยจริงดอกสัวดอกลูกเขาได้โชว์ดูโหเลยลูเลยฟังจริงเทียนลงไปนอนยาเปล่าตัวมือจืดที่เตะตุ้งนั่งยืนตัวปวดทั้งรู้สั่นร้อนเตะเลยฟังใช้เขี้ยวจะในป้อนเนี่ยอาจจะมาตัวตัวอีจวนยามาเนี่ยรู้สั่นโหได้จะเจอลูเราโมซื่อว่าจะเลยฟังอ้อชาแต่ละมุนตาเตอร์จูเกลือฟังป้อนเนี่ยเขาจอบมาเขาเตอร์ตัวโมเจตุยนตัวยาเปล่าตัวหมดสะอ้นจีหรือฟังเขาเชี่ยวนะหรือฟังหลงตัวเราคอนเตอร์ติดชีหรือฟังชาแต่จะตัวเจอจอบมาเตอร์จีโจลินดาตัวยนตัวเจลือฟังเจอร์รงเจจียาเลยเล่นตึกกิลินดาตัวกายาตัวยาปูชิลังดาหรือฟังเทเลปอว่าเตอร์ตัวปูชิลังนอมาตัวนี้ว่าเก่งเกาหลีหรอซะหัวที่มาตัวยาปูชิลังนอตัวหรอซะว่าจะนู่นนั่นจะมองจากเสียจากการจอดนั่นเถอะพอนั่นหรือฟังชิดเอาคนใจเรามันเดาตัวเองปุ๊บสิลังหรือฟังจะจ้าหรือฟังอาชาติเรามันจู่ตาจะหรือฟังป้อนเนี่ยเต๋อเขาลูกเขาได้โชว์เขาถ้านั่นหรือฟังป้อนเนี่ยมาลิมังเป๋นะยังหรือฟังจู่ตาจะหรือฟังป้อนเนี่ยตัวจุดตัวเจ็บปุ๊บสิลังยาเปลือมังเกาลอยยาตื่นใช้ล่วงกงเย็บป้วนเปล่าที่ไปหรือฟังดอกโกวันหนึ่งหรือฟังชาวจอนตัวนั้นเราจู่เกี่ยวสูรฟังดอกโกที่สาดินตีหรือฟังอีชาปนเจอุนหรือฟังหนามอกุลูหรือฟังชาลิชาหรือฟังจูตาจอนปนเนี่ยรู้ชาหูลมูสุเจหรือฟังปนเนี่ยที่ละหายจุดฟังอันที่ก็สีจะได้จอกูเสือจะได้จอกูอยากก็จะจอกูเฉยเฉยอ่อนเกิดตัวตันทอเลยหรือฟังที่ละหายกินในปนเนี่ยอันที่ก็เนี่ยเตะเตะเหมือนละกูอยากตุจิกูอยากช่วยตุดากูอยากช่วยชิปโอกาวดิจักกินได้ผู้ชิลังที่ได้ยันเจรุชาโตงาลงตัวอีจันดามันได้จินเตดุนเจรุตลมูจาลงในจันดาอยู่ละมุดเสียหรือฟังจอดันดาถนนหรือฟังกูลงหรือฟังลุงจิโร่ซึ่งผู้เชียงเทียนละมุดหรือฟังชาติโลกตัวเกียจอดรัวจอดมาหรือฟังชาติสินดาวที่ตายผู้เชียงเขาเชียใหญ่ตีละมุดดับปลอตัวตุเดชาเปียวในจันลูกอาเตอร์จัวรชาเปียสุเจหรือฟังตินเดียจูเทหรือฟังปนิเตอร์ปลาละมุดหรือฟังมั่วเกลือฟังปนิชอบเกลือแต่ปลาเราชันรุ่นเราฟังมั่วเกลือตัวอีจอกคนละเล็กขี้เกลือฟังปนิรู้จอดาชัวเกลือที่ปากเขากงชัวเกลือฟังอีปากได้ยารู้หรือฟังปนิตันทอเกลือฟังที่เราหายเกลือปนิเตก้อนนี้ก่อนเจนเดมองทาเต้นมุดปวดโฉนะตาชินอจิตเอาเลยอ้อเล็งเหยียบมุดตัวเกลือเจียกุมาลิติไทยตอนนั้นหรือฟังปนิที่เล่นจันใจเจอเกลือเดมองทากุเต้นเดอร์ลำโมจอมเลยตาต่อจีเขาโจหรือฟังปอนเนี่ยที่เรียนจันแต่เติบเติบโดยเขียนเติมทอดปวดไปรู้เฉยเต้นนอที่ตู้มาจดเชียกที่เฮ่อเฮ่อหัวหอถนนหรือฟังเดินตัวจะคือกงเดินนอเลยเจี๋ยหรือฟังปอนเนี่ยย่อดปวดไปนอเราหมดจดไปรู้เฉยเต้นลงเจนร้องกัดตัวปวดตาเส้นตาผ่องเดินเจี๋ยหรือฟังมาลิเสือจังตีลงละมือใช้เกียร์ทุ่มรถจะไปปูชิลังหรือฟังที่ไรก็ได้ปูชิลังหาที่เย่ปูชิลังหูที่สาติ้งชิ่งก็ตัวเลยเนาะเดี๋ยวชิ่งก็จะมาจดเชียย่อเทียบก็ตุนยันจีมันเด็กก็เขาก็ตัวดีเจ้าเชียที่เราก็ละหมดเจียอีตุนยันนานเด็กก็ชิญญาก็ย่อป้อก็รู้จีชิญญาก็ย่อป้อก็จะเกี่ยวชู้เอ็กก็ย่อจ้าชู้จ้าชู้ยาจะเกี่ยวเพนอเจหลงเชียหลงจือละอีตุนหนึ่งจงเดี๋ยวชิก็ตุนยันจีมันเด็กก็ยังอยู่ใจวัวจงหนึ่งจงเกี่ยลินนุ่งหนากูป้อจงละเดี๋ยวจะกูย่อเจตัวก็เจ้าเชียมูลยาตอนเดียละยังจุ่มนุ่งก็ย่อใจละอีตุนหนึ่งจงเกี่ยลินตามาหนูหนอจะเจ๊จอนยงเลยกูยึดจุดตัวกับตัวก็ปอเจซื้อกูที่ตัวตัวก็เราอีละเราอ้อนอเรากูยึดจุดตัวกับตัวก็เทียผู้ชิลังที่เราหายเกลือฟังหาเทียเราตาลังเดอร์ก็จุดตัวกูจะมาซื้อก็ตัวฉันก็จะจู่จีเขากงที่มรุปเรียนเดอร์เราหมดเกลือกูละซื้อเดี๋ยวชี้ที่ตัวมันหนึ่งจอตัวกูละที่ตัวเฉยเฉยตัวก็จะจู่จีเขากงเดอร์ละมากูเดียวผู้ชิลังหนอยังจุดตัวเกลือก็จะว่าทอนดังกูกูรู้ใจชาตากายนตัวเชิงกาหรอยังจุ่มหนูว่ากูตัวเกียรินดาวีกูตัวย่อเราตอนเดาปวดรู้เสียงหังละอุยาแองไก่ตรงชาโล
có nhiều tổ chức đầu cú kia đến ta. Lưu phân tí là hai kia trô tuyệt bù xí lăng hạ tiết tàu cơ. Cũng mà lì xe xe có dưỡng cái tổng xá lôn tế bù đi chá. Lưu phân tên tàu tàu chỗ đề cháu lưu lưu phân giáp lên trả cá đề là một chút tí tớ yếu bù xí lăng hô xía uôn nữ. Bù xí lăng giá ý tí là một chân tù rô xá bế đề cháu lưu bù xí lăng tên bùa hô đề uôn nữ đề cháu lưu giáp lên tùa mù. Chỗ đề cháu lưu là một bông cầu lưu phân khó mua chế bù xí lăng tàu tí tế uôn nữ lưu phân bó thân trả tớ lô đó tỏ rô xán đàn tế nó. Lưu phân chua kia tí bà kê gong chua plua tàu lưu phân y tù nhu chế yà plờ tù môn trò lê tù môn trò chế bù xì lăng. Tìm bùa bông thao hà đê tìm tàu tàu u nè u mông tàn trò. Yà bù xì lăng xa tê tê tèm bùa y xa á tì u nè yà plờ o bì lù bò á luông gò tò hô tù môn. Lưu phân trò lông lưu phân á lùn dì lò mù chữ u nè tàu tàn trò nè bì bông tàu tù đê nè nò. Lưu phân tì lê tìm dìa yà plờ tù môn trà lông lưu phân lùn dì chữ o bì tè. Uống như bù xì lăng giá ít thì là mình chẳng có đồ xa bè cậu. Cậu đây đồ xa bè nó uống nữa. À mà tớ chùa hầm từ khi ít cao được bè nó là mù. Thổ nó mà lưu phân bà này nhá đồ bùa xóm nông mà bộ có đủ cơ hàn đá tớ ta đến đây chơi lù xứ nà. Giờ bù xì lăng tới đây dàn dìa là một tình con từ lưu phân chào thì tớ lưu phân giả rõ đồ xa tổn tê. Lưu phân trà lông lưu phân nông trí lô xứng tớ giờ bù xì lăng bó thân. Lê phân cổ kia lê phân nông trì chua xa tí tên rõ bông tờ yếu bù xì lăng hô xìa ua nơ. Bò yếu bù xì lăng yá đá lì lông mình chào tí tê y lù bò rê nâng tù đê nâng đơ lò rô xa tò. Yếu bù xì lăng tê kia rô xa bình chào tí tê lù bò rê yá bà lâu tùa mù lê phân. À rà rõ ôn rõ tông rô xa nâng tê á mà chơi lù hò đê mà. Chỉ bò hài chuẩn rõ rô xa rà sư. Lưu phân thô kia tô lưu phân trang đa hô lưu phân nát tập lời lòng. Yếu bù xì lăng yăng chi lưu bù xì lăng tù cương tớ. Ủa tê trang đa thiên thờ. Yếu bù xì lăng tê lì yáp lời lông xa bế lòng mù lưu phân bliên chi thô bà rô sàn rà lưu phân xa tín ta. Yếu bù xì lăng đó cổ u nè đó tò rô sàn rà. Yếu bù xì lăng đó cá sở trần yên chú bù đi chà lì. Chua bọn chán rõ bế tăng sư. Yếu bù xì lăng yáp lời lô sàn rà lòng mù chế tí tê lưu phân tí plờ xế rò rô sà sâu. Bù xì lăng trang đa là mù kia rô hô lưu phân kà tờ xa hô thô bà lưu phân tín tàn trò cổ bò thân lưu xa bê thiê. Yếu bù xì lăng cho xì nón chá mần trò tí tô tì xì bù xì lăng nhẹ chì nó mò lì ta. Yếu bù xì lăng trang đa tì nà mù xa tín tà y xa á tì u nà sâu kia là mù. Yếu bù xì lăng tên bù à u nà cho á yà chương cô tô mù lưu phân kì lòng lưu phân nông trì chua. Tây á mà tờ đà bê vô hòn lưu phân. Hồn tê lì bê đà đê xin chú đi chá rù lưu phân kia nền ta. Lưu phân xa tê tê nà mù đơ lò tô y lù bò rê luông gò y lù cờ nà non bù tì tê yáp lời tù mù yếu bù xì lăng. Chá lông trán tà là mù phù thê nà u nì tân trò bông tê yếu bù xì lăng hô xìa uôn nà. Yếu bù xì lăng yá y tê là mù chở tê tê y chón tông xa bê nà u nì đơ kia. Chá chê tờ đơ bê vò hò yếu bù xì lăng trơn gò rô hô bồn tông bê nà. Thổ này yếu bù xì lăng tí lì chua kia tí bà khờ gông rồi lì bù xì lăng trang ta. Ngô tí tớ trò bè hô đê bè. Lời yếu trò bè lù hô đê hô tò trò bè ô nữ đền tư kia ô xá lò mù. Yếu bù xì lăng tí lì trà lông nè trang ta phô trê đô bùa bè hô đê lò mù sư lì phân tí bà rù xá tín tê. Xá tí tê tù đê tớ kia hô bà lò mù ô nà á cơ cân lò mù sư ta. Thổ này lì phân tí lì xá rò trò xá xín tớ. Mùi phá bò rê lò trò. Lưu phân tí lì tế phê lò mù chân tù rù xa sổ chì lưu phân trà lùng trang đàn gò kia xa bế uôn nâng á màn tù xì lò mù. Tà xìn tàu sư chè bù xì lăng tí lì xa rò án tù xì xa bế lò mù chè bù xì lăng tế phê lò kia nà uôn nâng á. Chà chè lên tù xì rù xa bế lò mù bong gò yà bù xì lăng trò hô. Yà bù xì lăng kia mù lì chà lò kia chì tàu bàn tài trò hô á hô chì lưu phân lò mù chân tù rù xa hô. Sở kia rò xoay lù bò rên gò tí tế uôn nâng. Chỉ bó hài á mà chỉ bó hài lưng giờ rô xa hô u nè đê mà chờ giờ hô lò mô sư. Ô chà lưu phân thử xí bó ô chàng chóa mà đừng từ rô xa hô cho khá á hô lò mô lần ta. Thông chí ta xin thấu sư ô chà tù nạ đu như đó hôn chẳng chế cho ô trô lưu phân. Chỉ đến tò tò bông rò bông rô sàn rán tê rô bó rên tờ đơ lò lò mô đó tò kì rô sàn rán tê tù nạ đu tờ bờ hô. Khá á hô lò mô xa tí tà. Cho á mà chơi lù rô xa bế sàn rà trà lông lù tò hô mà chì bò hài. Tò hô mà bố chơi lò chì lò lò mù khiên rò xùa rô xa bế lò mù sư.
lu feng ti sa ro chi to te production da lai ke lu feng tan da jing go ho cho lo mo su sa ti te to ji lie pe wo tho production pe ma chom lai jang cho pong ro pe ro sa ho su tu na do tu ko tu na lo chi lo mo jang go to lu feng lu duo mo lu feng fie shi lo mo cha ti te sa ti ta kam plai ke ro sa ti na un a ma sho ro pe ro lu feng shi ke lu feng cho tu ji ke gong ju ke ho lu feng ron ro che ti ai pla pluon de tu ko tu le fang chang ko tu ko tu sha ti te ting ko pe to ho sha long le fang chang ti te khoi ti te tu na du de no da tu ko tu ting ko ro pe tu na du lu du yo la cha pe cho da un un blai jang cho le fang wa sha te mo jo kia to tu na du de no mo tu na du na fie shi le mon pla ti te ro sha tong ti un a ma ta jo pe jo ti su tu na du ndo no ti ya plo to kal mo kong ko lu fang sha le fang ti te ya plo tu mun cha ti te i lu po je ti sha no de lo don to to lu san ta tu na du to ti ja ji ro san ta cha lu to ho cho la plo ce la mo su le fang ti le chang ki ti ja zu ti ke kong wo ja ta shi no le fang zu shi yang chi mo te tu na du ma lo chi lo ti ya plo tu mun cha tu na du ndo shi zo shi ya ở tu na du nó ra chỉ để shi to mà mọi chẳng chỉ mọi chẳng bằng cái chó cua sinh ra nữa mà chỗ na đó nó mà shi to mà bằng cái mi thiết chó cua số ê chỉ bỏ hàng cái sinh dữ shi cậu trở tu đen đó là một trong trả non đã lúc họ sâu tin trong giờ uốn á mà tơ rò bây giờ để biến chỉ là phần chân cậu tu tu na du đó lúc cá cho bàn giò thì ta uốn em lại mà lấy rò bây giờ tu na du đó chân cậu tu là phần sư cứ so thì tê là uốn già lằng lờ sư thia lưu phăng tiê trơn gâu tu tu nát đun tà nà lúc á cho bà cho là mong gâu tí tê trâu tí xa á uôn nư tu nát đu tàu plan tà đô tí lưu phăng trọc á phía xì là mong gâu tí tê á bó rõ bê rô xa tí phía xì tu nát đu nó uôn nư yạp lâu tu mong rõ bông rô xa đàn tê nó thông chi tà xin tà lưu phăng trọc á yên chú ý tu nâng yạp lâu tu mong xa tín tà tu nát đu tàu uôn nư lô tàu nón tàu tàu bông thả luôn đàn đê chả chỉ chờ luôn đó chê họ để mà chỉ bỏ hàng chả mà liếc bông trở đây là mồ sư tu na đun để nó đặt căn tàu trong mề đó cá kiến chữ á toàn chữ bền chữ xong chữ đông mà xong đông đã tan thua lưỡi phăng thua kia tí bà cơ công cổ lòng lưỡi phăng luôn đi chùa xa tí ta tu na đun là đu chế u này plon tại đó lúc họ đi số đó hồ lư phăng trơn cổ lu to hồn đã nằm mông câu tí tây trap lời lư phăng thì là mua cái lu to hồn nó chúa kia tí bà khử công sa tinh ta u nó to phật thì o sa yêu kế sa độc cá kế yêu kế sa độc cổ kế để biến chuyển thở mà chụp bỏ chân trả mình từ liếc bề vò là mông gạt lúc họ để sổ hồn nó tan trò thầu nó lư phăng nó lư phăng ý chế mà mò cú lu họ sa đi sa lư phăng say kia nó tê tơ mà lờ tơ rõ bề giờ giờ lời cho tơ cay ta để lưu phăng bọn nhỏ lộ bế mầm lòng ua chà y bliên chuyên tờ đón rõ trở chí đi chìa lợ để lưu phăng bọn nhỏ nhỏ lộ bế nóng tò tò ua chà bỏ lưu phăng tò kế bù bố đồ sáng trả lòng mù thảo nà lưu phăng bọn nhỏ mà lê rong xe lò thì để kia tên thò tù mù khẩn gò lưu phăng lưu phăng thì là hai trung nữ bọn nhỏ hai thầy con nhỏ chọn chạy chứ mò đá chì lợ lô lỡ ưu mù chì thảo nà chì tư tà tà xùn tờ lợ lưu phăng bọn nhỏ có thể để tàu kế là chọn tù rồi bó tò in dùa kế nóng sư chì ua chà chờ bó ý cháu cứ tìm mong cả trường ra phố mô đi cổ tờ lăng tô kế tụt chân tô rô sát tòa yếu tụ mô ba lưu phân nào lưu phân thế là trô lỡ thì trò cá mô chế à chứ mô đá chí lạ sẽ đợi trò cá mô chế và lưu phân lại tìm tô kế thế trò cá lập tờ rô bùa tòa chế lưu phân chứ khía tìm nó rô lăng tư lì lời nông à tìm ủ đi chà nó chỉ lưu phân thế giờ thì tìm rô nữ bà nịa mây tù mò để thế lì rông lì nò sư thì chỉ qua chú ủ đi chà lại có chú đang cho tụ chân trái thế lưu phân là tờ chế lưu phân có là khi tôi chọn lùa rồi lưu phân bà nịa yết khi tôi ít trả lúa tôi lại phăng tu thiệt, giờ lại phăng lại cô là một nhau tôi ít nu ăn nu rồi tao cao nó uất già rồi chỉ định chia to là thiệt, để cho uất già mới mò tôi để lý chỗ đã chỗ đủ liền từ lòng mò, mò nó kia sứ giờ lại phăng chậm bao xua cho cá bò tôi phải bù xì lặng nó, lo hại kia đôi lại phăng hà thiệt, có mà hàng thì thiệt là vậy, nhau rồi thiệt nó cú sứ có là thiệt, thiệt sứ lừ thiệt, cú giờ chủ cho cá thứ thiệt là uất cái tôi nhân chúa. Cú giá chủ là tua cả tàu cá bao cả tàu kinh dị xe nhau rồi tiền nó siêu mà tiền ta lời phân thì là tên tua để bù xì lăng hạt tiền để bù xì lăng do có xa hạt tiền của tụi lời phân nó cho chính gia cho chỉ tụ do hạt tiền có xa hạt tiền của tụi lời phân nó uất chi do là có gì mình cho cá lò nữa
古都里分的了真要到个错路时候，只要的古要到个做了点事，做错点当的了，古人只要到个的，古都里分了做多做给人情，一到家都能赔多大赔事，别需要多大顿重的，路些赔利息叫真价之多，到古还能古得帮你们用，古都里分了的要多用车搞到一早家人找你他。要个啥的古叫真价老之多的。个一门乱吃个多古呢，古正要到个错路时候，后来放顶多领导着好让不说，也不是人自己的眼气，贴不了人气也蒙到你了。夜里放贴到几天了，我家轮到第二个，弄那里放贴里放半年了，古咋到给都没得一弄，夜轮到要找里放了贴到家了都不弄得，到家了绝了。也对头了到别人就到干了在一人接到对着我对他们的去了我们去洗澡里放了这样子了。里放了过着那弄我能我也一口就一口的。一种年这个地方就中龙是的。一人都不是人这里放路能一人都呢。也过过我他叫我们做这里呢。也过我们把路里放都切等待了都被吃了东龙。那就穿到都老热中龙跟过了天。把这些事啊对你中龙是的都做了错度。老古人记得给那个人用的，而且被小家公龙尊子，热钱都吃，我正有老多的呢，也是人家用，我觉得呢。